Bonjour, XXe siècle, Paul Valéry, une glorieuse fin de carrière. Il continua son enseignement au Collège de France et travailla à Montfort, qui parut après sa mort, survenue en 1945. On lui fit des funérailles nationales et, selon sa volonté, il fut inhumé à Sète, dans le cimetière marin qu'il a immortalisé. Album de vers anciens. Sous ce titre fut rassemblée en 1920 une vingtaine de poèmes parus dans diverses revues entre 1890 et 1893. Certains rappellent encore la technique parnassienne, César, la plupart reflètent, par leur inspiration mythologique et précieuse, l'atmosphère décadente ou symboliste de l'époque. Hélène, Orphée, naissance de Vénus, féerie, le bois amical, les veines danseuses. Pourtant, on note aussi dans cet album l'influence de Mallarmé, qui devait être décisive. La fileuse, Bénier, Vue, Valvin. On y reconnaît çà et là l'amorce de thèmes qui seront chers à l'auteur. Un feu distinct, Narcisse parle, profusion du soir. On y perçoit même, dans certains vers, un accent déjà valérien. Ces œuvres de jeunesse permettent en somme de mesurer entre l'incertitude du débutant et l'originalité enfin conquise. L'évolution d'un grand poète. La fileuse. Auprès de la fenêtre donnant sur le jardin de fleurs, une jeune fileuse s'assoupit. Peu à peu le soir tombe et elle s'endort profondément dans la pénombre. Sur ce thème très simple, le disciple de Mallarmé et des symbolistes enlace tout un jeu de notations subtiles et de correspondances délicates, rehaussées par le recours à une forme assez rare, la tierce rime. L'impression de douceur et la grâce évanescente est suggérée par une versification adroite. On notera les rimes exclusivement féminines, l'usage savant de l'enjambement et des coupes, et surtout les allitérations expressives. Tout cela ne va pas sans mièvrerie, mais nous savons aujourd'hui à quelle parfaite maîtrise devraient aboutir ces exercices de virtuose. Assise, la philose au bleu de la croisée, ou le jardin mélodieux sur dodeline, le rouet ancien qui ronfle la grisée. Là, s'ayant bu l'azur de filer la câline chevelure, à ses doigts si faibles et évasives, elle songe, et sa tête petite s'incline. Un arbuste et l'air pur font une source vive qui, suspendue au jour, délicieuse arrose de ses pertes de fleurs le jardin de l'oisive. Une tige, où le vent vagabond se repose, courbe le salut vain de sa grâce étoilée, dédiant magnifique au vieux rouet sa rose. Mais la dormeuse file une laine isolée, mystérieusement l'ombre frêle se tresse au fil de ses doigts longs et qui dorment, filés.